tini laibo phayahin tongmani no ma phaikya tamhimale जों chini hawa tongui belaikeno problem klaijak কাঞ্চনপুর te পানিসাগর ni je ঘটনা o ঘটনাটি ত্রিপুরা হাস্তিনি যত ত্রিপুরা সারকনো খা বিসিঙ্গ কক সংলাই tongo haikeba kha bisingo kok achaijak je tamongkha chini takuk Biswajit Deborma bwtharjakmani bomohai obosthao tong kebo Tripura hasteo tabukbo srai a ঘটনা tamo sawi khnarinai kwrwini bagwi ang tini live phaina musing eto difano ma phaikya ke jotono no phung kaham actually Biswajit Deborma fire service o chakri khlainai chini takuk je babe bwtharjakha abo Tripura hasteni joto borokrokno nukbaikha tei mokoltui muktui yorkha anibo manle belai kheno khao kha khamjak bini family no ani khaksangma yafaro te kha khama yafaro ke phadi norno omose sai khnane musungo je exactly tabuk jaratui o case tamongkha bontui hai obostha o tong ang niji o nagorik suroksha moncho te miju convention ni against belai condemn khlaio bongni a tongmung chamung rokno nugui borok jebabe sini borokno sai omo haike butok khlaigi bwtharmani rok aboni bagui ang usukang simino SP bai bongni Unokoti North Dolai joto SP bai na ang continue kok sawi tongo nor tamo khlaikya present status tamo ang boru bai kok sawi tongo phiaba kebo srai kai sai khnari naikri exact tamungkha tabuk tamo obostha tong ang among se normal sai khnari nayo abongke jedino takuk Biswajit omoke brutally dol khe omo haike wakno buma musukno buma haike bwtharjakha adinono police ni ngui borok somoto case kaisa manakha karon somoto case nai ke abo police ni against olosung kok sanai borok saimano abon bagi borok somoto case najak somoto case hingka amono je কোনো ঘটনা omo haike beaini babe 144 দ্বারা রিজাগো কোনো ঘটনা উংখা অথচ কেবল FIR খাইনাই ক্রই ঘটনানি এগেইনস্ট আফ্রো পুলিশ নিজিনো আর কেস নো রেজিস্টার্ড খাই মানাও abnono somoto case hino ge SP bekok salaimani SP saga sar somoto case najak ge abuni agulobo usukangni ঘটনামো abuni agulobo mia ang toise SP bekok sakha ge bo sakha sar somoto case to nakhano ge mia bo fire service ni bongaroni je in charge bonobo kaisa FIR khlairikha ge total tabuk দুইটা কেস ইংজাক ang SP no okokno saka je norok o koikdini bisingno dakti step nai angke sung lamo nongkhorani baidongnai aboni bagui jei o ঘটনা bai kwrwngjak haikeba jorito borokno dakti khe arrest ma khlainai dakti arrest khlai angke chung Tripura hawo o Tripura sa hinjaknai rok sung naisingui tonglak sara Tripura bepino sung
amtihai gotona selengui जों लामाव न'खरनाय कारण o jaga nai manonrok bahai khlaioi chini borok ekebare chini dakhuk biswajitno bwtharka pal khai kodai bulawi ang bono okkogu saka Tripura rajyo omohai gotona nukha hine ang experience ka boni jibo sawa omohai bini 52 years sakrio omohai gotona nugyakho kai nang tam khaitong dakti abono strepnadi nangkhai जों गुबुननि upor mohol bai जों koksanai tobo dakti जों nang step mananai SP ano mobile phone okongno sakasar जों dakti no step nawi tomo ya Tripura ni obostha hamia ngnai ni borok saka dakuk subol koloi saka justice ni bagui kaham khe demand ma khlainai jotono au dakuk song norok sau justice ni bagui no जों samung khaitongo ge u je borok 16 tarik ni simi jebabe strike khlaika Kanchanpura afro ni simi no ang DG bai bo continue kok saitongo fia jotono no live phaioi sajaknai kok gya aboni bagui joto kokno live phaibo sathogya ni bagui ang live phaijagya sangbadik sonmilon bo khlaijagya ge je khlaina nangmani step abo ang nijini ngino khlaitongo ge tabu kokhe o action o je bunai rokno hekeba nagorik moncho te miju convention ni je neta rokno dakti khe romui jelo danani a ব্যবস্থা ma khlainai okokno bono sajak tabuk tamukhai naigrana jodi no borok kuno action khlai angkai जों chini step जों mananai जों bo andolon makhane mia sarik rogono ang chini hejamara rogo जों horo जों protest rok khlaika mosal rok sogui norok nai mankhana angni jikri phano borok bai kok saloi a program rok khlaika chini mandai rogo atisharok protest rok khlaika Bisramganjo tini killa rogobo khlaijaknai tebo जों sara Tripura ni Tiprasa jotono thansa ngino omohai samurokno जों ma khlaithai karon bui naisigui tongo je Tripura ni Tiprasa rok bommo haike samung khaitong bahaike samung khaitong boroki Tiprasa bai Tiprasa busu hamjaklai borok amo nai tongo tinio जों tewisha hano hai SP bai kok sanai bumti ago kha busu ago kha samung te takuk Biswajit Debormani nogobo जों thangnai ke belakeno kha khamlaijak amtehai gotona rok te tangthung abo जों naio hai peno Tripura ni jotono no Tiprasa rok nang koinai je amo gotona to ngui thangka hai peno जों jotono sabdan khaino ma tonglainai karon chini Prashanto Koloida Prashanto tamsaba movement ma kholainai all Tripura indara movement oboshoi ma khlainai all Tripura no khlainai mia sari jarati motamuti je mansak jotono khlai tongo जों khlai ka ge koekdin bising sara Tripura joto jagao no जों movement khlainani bagui ready khlainani thangui tongo ke tabuk जों jotono beaini samung khaiwi गणतान्त्रिक हाइके डेमोक्रेटिक राइटआव न जों samung ma khlaithai karon जों डेमोक्रेटिक कान्ट्रि o tongwaiba tong डेमोक्रेटिक way no lai जों follow ma khlainai ke law tongo je jaga 144 rijago omo haike chini borok no omo haike bumani जों naisigi tongya o video clips rok tongo o video clips saboti saka sabni mobile be tisaka amo joto bebak no borok crime branch ni tui te cyber crime ni tui borok investigation ekdom speedo solidity tonio gisung tabuk naina omono naina nangnai je tamo step nakha o koekdin bising amono
tabuk totally present status norno amon ang saka je duita case wngkha kaisa sorkari babe somoto case te kaisa takuk Biswajit je jaga chakri khlaio a jagani incharge borok miya kaisa FIR khlaikha Sky Max tamsaka sir ani kaisa kotor request Chandan Chatterjee no case khaina nangkha bini kok thai rok takuk SK Max Chandan Chatterjee ya শুধু চন্দ্র চ্যাটার্জি সিমিয়া মিজু কনভেনশন ni je netarok borok ni against bo adino somoto case government naka te miya je fair service ni incharge bobo case khaikya Onil Joy Meska tamsaka right kok mosar chung busuk lai murder khaijak tongsina isar abno chung te solia mother khaijak agini simi khaijagui tongo tabu khaijagui tongo chung aboni bagui no chung thansa khai kokma chaplainai kokma salainai ke phadi jotono taku Biswajit ni nokni borok nok khakamaya phalayan amsung situng ang bini actually live rogo phaiya liya hini babi tongmani ke bo slide kai of present status case ni present status amongkha abuno sana bagui sinise ang bini live ma phaitio karon Tripurani joto Tripura sano mutung tongo tamungkha busu o case heke o ঘটনা ni busu ago ka tamu khlaijaka amo jotono saimanna muchungmani bagui no jotoni kha dolaijak aboni bagui norokna ang bini present status o ঘটনা ni abo sana bagui ang live ma phaikya je jotono no sung kaham tei jotono kaham kurung tongbai di tei tinini sal jotoni bagui no kaham ungtung amsuk no jotono hambai khulumbai.